Jæja, búið að rigninga, mugga og leiðindi og kvef og drulla í mönnum, en nú er að spurninga að skella sig aðeins út. Keyra þetta niður á Reykjanesi, þegar eiginlega Reykjanes er að keyra fram hjá Höfnum í augnablikinu. Ætla að fara leiðina sem liggur héðan og niður að virkjun hjá Reykjanesvita og fara í smá skoðunarferð sólkerfi. Já, hvað er ég svo að tala ferðalag sólkerfið? Sko, alveg stórskemmtilegt átak. Árið 2008 held ég voru sett upp svona líkön af plánetunum sem eru í réttum stærðarhlutum, kúlurnar sjálfar, og réttum fjarlægðarhlutum miðað við hinnar eiginlegu plánetur. Hérna stend ég við Neptúnus sem að ég held að sé svo fyrsta í röðinni því ég held að þeir hafi sleppt Plútó. Hún er sem sagt yst, rétt frá Höfnum, hérna rétt við innaksturinn að bænum Merkinesi. Frá Neptúnusi liggja það síðan Úranus væntanlega næst og alla leið niður í áttina að virkjuninni niður í Reykjanesvita, þar sem að sólina er að finna. Ég ætla að fara þessa leið, þetta er stórskemmtilegt uppátæki finnst mér að hafa komið þessu fyrir. Frábær bíltúr fyrir fjölskyldur og stórsniðut, svona, já, ég meina fyrir unga sem aldna, en frábær til að útskýra þessi stærðarhlutvöll og það hvað þetta eru gríðarlega fjarlægðir út í himingeimnum, sérstaklega fyrir krökkum. Þannig ég mæli með að fólk kíkja í hennar bíltúr. Ég ætla að halda áfram, sjá hvort ég finni það ekki örugglega allar. Það er langt á milli hérna til að byrja með, það er ansi löng vegalengd milli Neptúnusar og Úranusar. Gaman samt að segja frá því aukalega, ég hitti hérna 2 menn sem voru hérna að keyra á mótorhjólum og stoppaði hérna við og ég var svona ræða aðeins við að sjá hvort þeir þekktu til og vissu hvort að það væri nokkuð, hvort að Plútó væri nokkuð að finna, en ég held að hún sé ekki partur af seríunni. Þeir sögðu mér það að hérna á Merkinesi, sem hérna er á bakvið, hér hafi fæðist Elli og Vilhjálmur Vilhjálms. Gaman að því. Eftir allnokkurn akstur þá er Úranus næsta stopp. Ótrúlega gaman að sjá hvað þetta er löng vegalengd. Þetta eru pínlitlar kúlur, þetta eru bara stórar appelsínur eða svona eins og greip sirka á stærð. Ég veit ekki hvað við þurftum að keyra hérna margar mínútur til að komast á milli. Þetta stopp hérna er svona áhugavert. Þetta eru varða gönguleiðir í hraunið, óbúslega fallegt svæði hérna. En allavega, við hérna brunum áfram og sjá hvort við finnum ekki Satúrnus. Það er svaka trafík hérna, bílar og mótorhjól og alls konar læti. Þá er Satúrnus aðeins farin að styttast aksturinn á milli staða. Eina sem vantar er að Satúrnus auðvitað vantar hringina sína. Það væri frábært ef það væri einhverju svona baugar í kringum hann. Hann ætti náttúrulega að hafa hringabeltið sitt sem hann hefur ekki hér. En við sjáum að hann er orðinn áberandi mikið stærri heldur en Neptúnus og Úranus sem voru bara rétt svona á stærð við greip eða stóra appelsínu. Hérna eru komin í bara ég veit ekki, fótbolta. Þokan er að skella á, súlda leiðindi. Áfram, Júpíter næstur, hann er stærstur. Það var að Júpíter. Það var ekki langur akstur hlutfallslega hingað. Hann er nú stór, þetta er alveg svona stór körfubolti. Þetta er hérna við bílastæðið þetta heitir Stampar sem er svona gígaröð hérna á svæðinu. Mjög skemmtileg, mjög fallegt að labba þetta þetta svæði. Það má segja að þessi staði séu alltaf svona ágætis ástæða til að stoppa og aðeins horfa í kringu sig. Eins og sést kannski hérna á baku mig þá er þetta orðið mjög dramatískt. Þokan er komin yfir svæðið og það er óbúslega fallegt hérna í opnu hrauninu svona í þokunni. Já, ég virkilega mæli með labbitúr, bæði svona fræðsluparturinn og svo er þetta bara óbúslega fallegt svæði að skoða. Það er svo svona slungið, fjölbreytilegt og úfið fallegt hraunið þetta. Gígaraðirnar í kring. Hérna á milli Satúrnusar á milli Úranusar og Satúrnusar. Já, er líka brúin milli heimsálfa. Sandvík, stóra Sandvík, sem ég kíkti einmitt í myndbandi daginn. Þetta er fallegt svæði, þetta er Reykjanesið. Ströndir hérna Reykjanesið. Jæja, það var að Mars. Ég er alveg að vera komin hérna að orkuverinu og hérna eru innri plánundurnar á bara pínlitlum bletti. Það er smá akstur hérna í hring frá Júpíter, þá getur maður kemur að Mars, ystu innri plánundunni
Ég ætla að segja að úfnarhraunið hérna á milli að það tákni bara hérna loftsteinabeltið sem skilur að innri og ytri plánundurnar, svona til að vera nú svolítið stjörnufræðinörd í þessu. En þið sjáu að stærðarhlutföllin eru ansi mikil. Þetta er ekki stórt. Þetta er svona stærður gulda M&M, eitthvað svoleiðis. Já, herru, næsta stopp held ég að sé bara á bílastæðinu við Orkuverið sem er hérna rétt hjá. Stoppa við þar og sjá hvort við náum jörðinni Venus og Merkur og hvort við finnum kannski sólina sem væri kærkomin í þessu þokuveðri. Búin að leggja bílnum hérna á stæðinu við virkjunina, aðeins að tölta hérna 30-40 metra tilbaka í viðbót og ná jörðinni. Hún er nú ekki merkilega að sjá greið þó að hún sé okkur mikilvæg. Hún er þetta aðeins stærri heldur en Mars en annars er þetta mjög svipað. Þetta er svona smá kúla hérna en alveg ótrúlegt hvað þetta er stutt á milli. Þetta er bara, það er rétt svo að maður náði að setja bílinn í gang og rúndu þarna milli frá Mars að jörðinni. Hérna er hún. Það er kannski fallegasta veður svona til þess að horfa í kringu sig en það er samt ótrúlega flott að skoða hraunið í svona veðri, rakt lengi. Þannig að sko hraunið sjálft er kolsvart og mosin er alveg svona neoneiturgrænt, svo fallegir litir í honum. Þetta er flottur tími og svo þetta þokaðan og svona gerir þetta svolítið dramatískt. Þetta er skemmtilegt í alls konar veðrum, ekki bara sól. Hérna er Venus alveg bara við innaksturinn inn á svæðið. Svona cirka sama stærð á jörðin, hvað er hún ekki aðeins minni ef eitthvað. En sko þá held ég til að finna Merkur og vonandi sólina þá þurfum maður að fara hérna inn á svæðið því það er nú lokað fyrir innakstur. Ég ætla að vona að enginn setji sig mikið upp á því að ég tölti þetta inn fyrir og kíkja á þetta. Já, maður er að laumast hérna inn á svæðið sko. Aðeins að svipast sjá hvort maður. Jú, ég held ég sé búinn að koma auga á Merkur þarna aðeins neðar og gott ef að maður fer þó ekki að glitta í smá sólarglætur fljótlega. Hérna er Merkur. Þetta er ekki stórt. Pínu lítil baun. Og hérna sér maður sólina bara 100 metra í burtu. Best að tölta þangað, skoða aðalstykkið. Hérna er hún, blessuð sólin. Þetta er áhugavert að sjá svona stærðarlega séð með allt annað. Þetta er risastór stykki. Flott. Já, hún er svona hálfkúpull. Hún er eins og sjá má of stór til þess að hafa sem náttúrulega einhverja kúlu á stöng. Skemmtileg, svona lituð og falleg. Já, þetta gefur góða tilfinningu fyrir stærðarhlutunum. Þetta er allt annað. Allavega, takk fyrir að koma í smá labbitúr út á Reykjanesskaga. Rétt aðeins að kíkja plánundurnar. Allavega stórlega og algjörlega mæli með því að kíkja á þetta. Sjáumst næst.